Sunniva, Anna Markvörður, Framara, hvað er hérna? Er þetta erfitt að móta sér þessi eftir svona eins og leikinn í gær? Já, við bara mættum eiginlega ekkert í þennan leik. Vorum ekkert að spila okkar getu, en hérna, við vorum mjög ánægð með fyrirhálleikinn í gær. Setningarleikurinn var svona allt í lagi. Svo bara er ekki mikið hægt að segja gott um þennan leik, sko. En mér varst vörnin fín. Vörnin var fín, við erum bara ekki að skora og sóknin var svona vandræðilega eiginlega. Þannig að við erum ánægð bara að klára þetta. Það er náttúrulega fyrir mestu að klára þetta, en hvað hérna var kannski erfitt fyrir liðið eftir þetta rústi gert, 25 marka sigur að fara... Við vorum að móti vera, sem ég meina. Já, og fara að gera eitthvað annað eins í dag. Við ætliðum að reyna, þú veist, og fyrir leikinn voru að fín stemming og ætliðum bara, þú veist, allar sem eina að spila góða leik, en svo bara, við vorum ekki, hún er með einhverja 20 varna bolta í markinni sem bara vandræðilegt, sko. Þannig að, hérna, við vorum bara ekki nýta döðafærið nokkar, eða nýta færið, þannig að annars er kannski svona, þú veist, vörnum allt í lagi og við vorum að spila ágætlega, en við erum bara ekki skorað. Hvað var talað inn í hálfleik fyrir í leiknum í dag? Ég fór eiginlega bara ekki inn í hálfleik. Ég fór aftur út bara. Labbaðu bara út í klefann? Já, ég fékk mér eina melónu og fór út. Óvinnaði mig sjálfan eða? Nei, það þýðir ekkert, sko. Nei, ég, þú veist, var með 5 varðabolt í gær, samt 50% markvörslu. Ég held ég sé með 8 bolta í dag, þú veist. Þetta er, þú veist, svo koma tíminn að kafla sem að kemur ekki skot á markið, sko. Þannig að, þú veist, maður þarf að vera 100% tilbúin allan tíman sitt. Svo kemur eitthvað blöðru skot og þá þarf maður að loksins að klikka eitthvað. En hvað, hérna, þetta kemur svona, nú er náttúrulega ólýstildin og Íslandsmóti sjálft byrjað og þessi leiki kom inn í það. Já. Fólk talaði mikið aðrið eins og þetta hefði bara verið svona ágætis æfing fyrir þá leikið eða? Já, þetta var fínt. Við erum búin að spila 2 leiki og ekkert vera svona alveg að ná okkur á strik í þeim leikjum, unnum FF og töpum svo fyrir IPVF. Og það er svona margt sem við þurfum að laga og erum ekki búin að fá hraðupplaup í þeim leikjum, fengum það samt í dag og í gær. Og það er margt jákvætt sem við getum tekið úr þessum leikjum í dag og í gær og ætlum að, þú veist, bara halda áfram. Takk fyrir það.